Ṭawngṭaina mi lo santuhai le mi ruottu, ṭhuoituhai kuoma Pathien hmingin lawmthu ka hril a. Chun lawmum ka ti em em a, harsatna tam tak kara vawizan hun hmang thei dinga hi chen mi ṭhuoi tlungtu a ropui tak Lalpa kuoma lawmthu um raw se. Pathien thu thienghlim tiemin ngaithla ngei ei tih. Mathai bung 26, chang 69, Peterin Isu an phat ni thupui ani suk ei tiem lang ding a nih. Chun Peter chu in inhmun sung tul laia chun a ṭhung a, chun nunghak pakhat a kuoma hung a, "Nang khawm Isu Galili rama mi kuoma um kha i ni hi," a ta. Ama ruok chun, "Thu hril chu ka hriet der nawh," tiin an renga hma an phat a. Chun tul kawt bula chun a va suok thing le nunghak dangin ama chu a hmu a. Chutaka umhai kuoma chun, "Hi mi pa khawm hi Isu Nazareth mi kuoma um kha a ni hi," a ta. Chun, "Chu mihriem chu ka hriet nawh," tiin inkhamin an phat nawk a. Chun sawtnawte hnunga a kawla ngirhai chun Peter kuoma chun, Peter kuoma, "Nang khawm an laia mi i ni ngei el, mi i ni ngei el, i ṭawnga an hriet an nawm," an ta. Ama chun, "Chu mihriem chu ka hriet nawh," tiin ṭawngsiein phur rauin an kham ta a. Chun ar a khuong nghal ta a. Chun Peter chun Isu'n, "Ar a khuong hmain nangin vawi thum mi phat i tih," a ti kha a hung hriet nawk ta a. Chun a suok a, a ṭap ta ngawi ngawi a. Pathien thu ei tiem hi Lalpan ei renga ta ding mal mi sawm pek raw se. Ei renga ta ding mal mi sawm pek raw se. Hi chu tiela chu Isu an phat thu nai ngaithlak kha mal a sawm chu nei inphat vawng ding a, hung khawmtuhai po po hin. Ana chu kha tak kha ei zuk hril tum chu ni chunga ei thupuia dingin Isu en zing ti hi ni sien la ei nuom a. Isu en zing. Marka ziek chun hi laia Peterin an phat hi ar pahni, ar vawi hni khuong hmain ti dam a nih a. Chun Luka chun ar a khuong hmain, i mi phat naw chun ar khuong naw ni tiin a hril bawk a. Ṭi um tak tak a nih. Peterin lo inphat naw sien chu ar khuong ta naw ding a na kha zan khan. Zawna tam a, ministry ei hang nei a, hmun dang danga zawna an hung siem hai, hau te rek rek an hung siem a. A ṭhenin kha ar kha ar chal am a ni, ar pui am a ni ti dam. Chun Zakai lawnna kha thing chang an ti a, lam kawla um ni bawk chun, a Zakai kha ieng chena dungin hui am ti dam. Thing neu neu hriet nuomna tam tak mi nei nei ta. A thutak inril tak hriet nuomna ei nei thei ta naw a. Peter hi a hming reng a ni naw a. A hming hmasa chu Simon a nih. Isu'n ṭhuoi rui dinga ko khan Peter tiin buk a nih. Tirko Paula khawmin Kepa ti vawng a ko a nih. Peter mizie tawi ten zuk hril inla, ama hi mizie ṭha tak el, pa tho tha, ṭhuoitu nina nei mi. Vawi ṭhuoitu nina nei mi na, thil a thaw ta chu thaw ngei ngei ding. Isu'n a ke a sawp khawm khan, "Lalpa, nang em ka ke sawp naw rawh," a ti a. Amiruokchu, "Ka lu sip a inthuk e, i ke ka sawp naw chun ro nei naw ti ni van," a ti pek a nih. A ni si le, "Ka lu sip a inthuk, ka kepui chen mi sawp rawh," tiin a duam nawk el a. Kha khan am a thaw ta reng reng chu thaw ngat ngat ding ti ni. Ieng leia an phatna san hi zie tam a na. Chuongchun a ṭhuoi rui 10 hai chun an tlansan vawng a, Juda Iskariot a thi ta hnung chun Peter chau a va fe a, ti bengin ziek sien chu an hlu ding a na. Khawm chun ziek naw, Peterin an phat tiin ziek a nih. A na awm em em a, aman zuk tiem sien la, kei lem chu ka hming hin sie sien la, ka thaw ding che ka ruolhai 12 mi tang dawk inla. Ka nekin biri he, ka nekin kuva he, bata hau, tiin ka ta, ka thaw ding a ni naw. Peterin Isu an phat, Ṭhuoiruoi 11 chin um ta, 10 an la um, an tan hmang vawng Peter chi tia, ana chu an phat ṭhuoi ngai. A poi em em. Chutaka an phatna san le iengtin am an tan suok. Tu ma en, ti hai lang ding a nih. An phat Peter chau a fe naw ti Markan a ziek a, mi pakhat a va fe sa tiin an ziek a nih. Ana chu kawtkhar bul chen a va fe tiin ziek sa. A kir nawk a ngai a nih. Peter mizie chu Isu Kristan a ko khawm vawng a ni po. Nangnin tu am a nih in mi ti a, ti laia dawntu chu Krista Pathien Naupa chu i nih, tiin Peterin a dawn a. Isun a lawm leiin, Simon Barjona, i hamṭha, tiin an dawn a. Tisa le thisenin an hriettir che a ni naw a, ka Pa vana miin an hriettir lem che a nih. Isu Krista nina indik tak a hretu chu a hamṭha a nih. Kohranhai, a hung naw a ngaituo ta naw ei tih. A hung po ti ka tih. Ration lak a hawm a hung naw a chu kutulin a dawnsak bik ta lo zen. A leiin Pathien thu ration a tlawmin ei dawng ding a leiin, a hung naw hung ding pang lainat em em sung le kuo chu ei nei thei, mi ruok chu mani un tak ei ngaituo ei tih. Krista neitu ei ni leiin ei hamṭha a nih, Pathien ropui raw se. Hriet thiemna el a ni naw a, hriet chiengna poimaw a nih. Hriet chiengna ei nei pha pha chun, ka mihriem chu tu sien la khawm tho naw ka ti mi ti. Pathien ka hriet chieng leiin, ka uire, ka suol, kan hmangsan, amiruokchu ka tho nawk a nih, a mi kei tho nawk a nih. Chuleiin hriet thiemna ni loin, hriet chiengna poimaw em em a nih. Unauhai, Pathien hi thlarau hriet chiengna naw chun, natna ding, chirna ding mei mei a nih hmu suok. Chuleiin inkhawm naw lo lo ei ta, nauhai thawlawm sem pek ei ta, hang inkhawm lem ruai chu ina um ei ti. Hriet thiemna ringawt chun chirna ding ei hmu rawn a nih. Hriet chiengna ruok chun lungawina um, Lalpa kuoma lungawina ei hmu. Ei hriet chieng pha pha lungawina um. Ka lungawi em em a nih kei chu. Chuleiin hnungtawlhai khawm, ei revival, saw tak hi sanga chu 62 ei revival dang ei hung hril tawk a. Kha kha ei lan hnem a nih. A poimaw ṭha taluo. Kei khawm, kha ngai entawn ve tho a nih. Amiruokchu vawizan hin Isu Krista hriet chiengtuhai ni leiin Krista en zing ei tih. Peterin an phat Isu Krista chun ṭhuoiruoihai ke sawp lai khawm khan Peter ei hril tak a. Pathien malsawmna ei dawng pha pha ei ni chu. Ei lu a chau ni lo, ei kut ei ke ei thing a rengin chang vawng ei tum hlak a, ei pansak pan ta ei dawn ta naw an voi taluo. Chuleiin sin a hung tlung pha pha le Lalpa, kan khawm an naw, kan pan tlang pa le kan khawm naw a, an na naw a. Natna, chung zawnga natna ni sien chu Job pui kha ei ni lai, ni sien lai ei dem nasa awm e, beram 7000 e, sanghawngsei sabengtung, a iengkhawm ni raw se ran ti ngei ti, 7000, beram, kel 3000, khan a hau a hau a nih, nauhmei pasari le naupasal pathum, hmel ṭha lawk, khaw sunga hmel ṭha lawk a nei ni, a chan a nih. Nu ṭawng, Reverend C.C. Rema chun a ziek dan chu, nu ṭawng thei deuhai lem chu, a suol bawk a nih, lek ruk hlak a nih, ti naw ni hang ti. A san chu suolna hung tlung pha pha ei suksuol leiin ngai la ti. A suksuol leiin ei ti hlak a nih. Chuleiin Lalpan ei ta dinga a ruot ei lungawi ti. Job khan voi khat khawm an phat naw a chu, a pieng niin phat a nih. Lalpan a chunga thaw ding ka hriet naw leiin, a pieng niin an lo pieng naw law law lang hminga um ding chu tia. A nauhmei, a ran ruol po po a chan hung khawm khan, a lan phat naw. Lalpan a mi pek a lak nawk ta. A va hadam deu, an tak ding a ni chu chu chu. A chu lai chun a lung a lo awi leiin Setanin a la hne naw a, a va hlem nawk a. A kepui an tawk lu sip chen pui hi. Palin tunga, ei mal kara varak tuiruol a ti dan sin ka ti. Varak tuiruol, huili um chu. Simon-a ṭe tawmin ṭawngṭai, mi ṭawngṭaipui lai ma ṭangkaina dik tlaw em um ka ta ṭangkai lem dei. A nang mei mei naw. A lu si pai tawk a, a nak tik ta chu. Ana chu Krista tuorna lang ve te. A lu si pan khawm te pui. Eini chu maw ṭawngṭaina tia mei ur nawk ta lo a. Thaw lo ding chu ni nawh. Ana Setana chu dam el thei khawm. Ṭawngṭai hlawtling. A lo na pal ei, kei nam kan pan ve tho kha maw, in mi hriet vawng kha. Pan ding chu ni, pan lo ding ni lo. Pan ding a nih. Ana chu lai chun ru zu thei u ti pa. Natna nei tam thei ta lo a. Kei hi na na chu tu chen kan vak zan hi mi la pha no ding kan vak a sa ni lai ni. Zan tieng party sawra ka kir nawk khan, sang le lawr ten zo ka, sang ai ka zuk kan, ka nu te hai dam nawh, kan vak ve tho. Pathienin hriselna mi pek a, Lalpa hi khawvel chau ni lo, hnuoi le van po po roreltu a nih. Chu chu ei ta a nih, a pat ṭha deu. Chu chu ni ei ta. Peter chun, "In phat naw tawp ka che," a ti a, amiruokchu voi thum an phat ta. Chu taka chun ieng leia an ziek am a na, a hnung taka an ziek khan ro a tawp tak khan. Chun a suok a, a ṭap ta ngawi ngawi a. Hi hi ni pawi em em, a poimaw em em chu, Krista ei lo phatsan a nih, pawm ei ta. Krista hmaisuol a nih pawm ei tih. Amiruokchu insirna ngai sa a nih, Krista en a ngai sa a nih. Krista en a poimaw bek bekna chu ei suolna hi midang le entawn chun ei hmu naw ding. Midang nuna en chun ei suolna ei hmu thei naw ding. Krista en ei ta, ei suolna ei hmu ding a nih. Peter khan Isu Krista an bukna, hienga kuna Peter a hung entir a hmu khan a nih a suolna an hriet chieng. Kha taka inthawk khan a nih, ar a khuong a an hriet tawk chu. A poimaw em em, Peter chun an phat zie, an ziek a chu. Ama baka ṭhuoitu ṭha an um le. Voi khat thuhril a 3000-in baptisma an chang a. Paula'n voi khat thuhril a 3000 an ti nawh. Paula khawmin lekha thawn a ziek, Timothe a ziek, Paula entawn ro a ti nawh. Krista en ro ti vawng a nih. Krista an leia hrat an nih. Unauhai, Krista en chu ei hrat naw dan ding a um naw reng reng. Kei mi en naw ro, in mi en, in chau deu deu ding lo, an hrat naw bawk, in chawm thei naw bawk in ta. Volleyball court ka ngir hung man ka chau zing ding kha. In mi en chu in chau vawng ding. Krista en ei ta ei hrat ding a ni naw. Peter kha, a naw a thil thaw thei zie kha, Anania le Safira a hal hlum a nih kha. Ei, ngai awm em, hril sin lai dai tak pa lo lak tuk sa naw a ni sa naw a. Ei ni nei nauhai dit tawk nei hal khawm a. Thil ṭha ei hril khawm a thaw thei lo maw. Ama chu kawtkhar bula inrung in zawn an ti. A suk an zawn kha. A thaw. An mi hmu pei naw naw ti zung zung ding an. Vai nei phur. An mi hlem an mi lak pei le. Gari, footpath sawm an ti vaw. An zo. An thi nghal. An zo pei. Peter power kan ni la. Peter in Isu inphat sien khawm, Krista en zing a. Nang Peter hi ka hril che, hi lungpui chunga hin ka kohranhai rem ka ta, mi ti kul kawtkhar. Ka min chu chungam naw ni hai ti pek kha. Peter kuoma hril pek a nih. Chuleiin Peter an Krista en zing, an buk a, an hrem khawm khan. Kan hmu le kan hriet a ei hril naw thei kan ni nawh. Eini khawm ei hril a ni nawh. Kan hmu le kan hriet a ei hril naw thei kan ni nawh. Oi, bai. Chu pa chun chuong chu chun a ti che. Kha kha thil pei va hril a ni. Chu chu ni nawh, Krista hmangaina ei hmu pha pha chu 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 ni hril ding. Pu Rosangin kha tin zan tin a hung ṭawngṭai. Ka en a kum tin. Chu chu ni hmu chiengtuhai nun ding chu ama entawn lo ding ei ti kha, Krista entawn ding. Ama entawn chun chu an tak ding aw. 900 bo nin za pei ta. Rambunga chin khaw lai 900 hlip hlak bawk, a hlip ngai ta. An tak ding ama entawn chun. Chun, an hnik naw chang hung chang lawng ang hme ngai bawk ta. Ruotui chang lawng. Pakhatin a sung pek hlak lei khan. Ei entawn chun khawm chi hme ngai ding. Krista a en leiin ama hrat a nih. Chuleiin Krista en ei ta ei hrat ding a nih. Chu chu poimaw em em. Chuleiin vawisuna ei kohran, ei khawtlangin malsawmna dawng thei naw hi nang le kei lei am a ni aw, eini lei am a ni? Ei insunga malsawmna ei dawng thei naw hi tu lei am a ni aw, kei lei am a ni, nang lei am a ni ti hi en ei ta. A poimaw em em a nih. Krista ei lo inphatsan chun kir ei tih. Ngaidam nuom lo nei naw reng reng a nih Krista. Ama inphatsantuhai khawm a ngaidam. Cross-a an hemde hmaa, vua kepuia inthawk lu sip chen, panna sip khawpa vutuhai khawm a ngaidam thei chun, eini chu mi ngaidam thei taluo a nih. Hosea ziek kha en a, uire nu va nei rawh ti, kha uire nu kha, a nuhmeiin a uire san a, a hnawt dawk nu khawm kha ni thei a nih ti ngaidan a um a. Amiruokchu chu chu poimaw naw. Uire nu va nei tirna san chu, uire, Pathienin a mipuihai an uire san a, chu khawm chu a la hmangai a nih ti entirnan uire nu va nei rawh ti. Chuleiin Lalpan a mi hmangai em em. Tuivarngo le sihal chanchin chu hril ei tih. Tuivarngo hin sihal a hmu a. Sihalin a hmu hmasa. Sihal chun Tuivarngo a ko a. Bai, ei inpawl ngun em a, la hung rawh, kan ina bu fak ka hung rawh ti pek a. Le ka sima hin pahni, sihal chun a lik but but a, tawi zawng a hril ding. Tuivarngo chun lik thei ta lo, hmur an zum. Va thei ta lo, bai ka fak thei naw ti ma dawn sak naw. Tuivarngo chun a fe san ta, a vung san ta. Ni khat chu Tuivarngo vung vel lai chun hnuoia um a hmu a. Sihal kuoma chun, bai hung rawh, kan ina bu hung fa rawh tia. Bel zum hin a siem a, ama chun a chuk thei a, hieng hin a dawk thei a. Sihal ruok chun a thaw thei ta naw, lu khawm an leng ta naw, a fak thei ta naw a nih. Pathien malsawmna ei nei, nun ei dawng, malsawmna le hriet theina ei dawnghai hi, ei unauhai eini ang charin an chang ding ei ngai chu, ei thaw suol ding a nih. An chang thei naw ding a nih. Amiruokchu an chang dan lampui kawng khat a um ve thei a nih. Ei fak ang angin an fak thei naw ding. Plate-in a hmurin zut pungin tin am a fak ding. Hieng hin thaw dan a um naw nih. Chuleiin malsawmna ei dawnghai, ei talent po pohai hi nang rawnga hmang ei tum chun an thei naw ding a nih. Hla sak ka thiem naw, ka sak naw la ni kei chu. Chuleiin ei thei sun sunhai kohran, ṭawngṭai theituhaiin ṭawngṭai ei ta, hriltuhaiin hril ei ta, thei tawpin ei thaw ding a nih. Pathien zarin vawisun chen hin, a naw, suol ei dohai chu hnen tak naw taluo, zuhai ti mei mei chu, suol a khawm a ṭhang sa naw nih. Zu ka ti ta, camp kan nei lai khawm, ei venga khan ka ruolpa pa pui a nih, an hung hril dal ka ti. Kei chu ka zu dawn ka nghei thei naw leiin ka buoi a nih, Simon a mi ti. Zu dawn ngheina dingin Krista zawng naw rawh, Krista hmangaina en phawt rawh. Chu chun i mana thaw lo ding hun lang a ti ka ti. Vawisun chen ka la dawn naw a, ka ṭha bik naw e, ka hmel khawm a sie. A kha chu thu dang min ṭhan mi ti ve tho a. Party sawra, naupang ai lai, chawl chung hin, naupang an tam te man ta. Vawisun Pathien lang an chukpui a, an nu le pain an phal le, ka chu ti ka ta ka thawpui a. Ai, an ruol a ti khawm man dan um naw reng reng ka pui vong a. Suk ṭin le lei kan ta, dar 4 kan ṭin, dar 6 kan ṭin ta. Kohranhai ka lawm em em a. I upa, nau tak nin la khawm. Inchuk ngai la bel sai ni le inchukna ding sum tam tak ngai a. Chung kawng khawm chu kei khawm sum ngai in ting ka um a. Tawp tawpin sumhai ka lam ve a, inchukna ding ngai in. In mi ti ma hun lu tak in la pe khawm lawm um em em a. Chuleiin vawizan hung khawmtuhai po po. Ei hung khawm ta si, iemani tak malsawmna ṭinpui la nuom um em em a nih. Chu chu Krista en zing ei ta, ei harsatna, ei buoina po po Kristan a mi lak pek vong ding a nih. En ro, ni tina ni savar ei en hi, ni savar ei nei hi, ama nei pek seng le a lum a ta nei phul ei ti a chu. A lum ka ti naw bik a ni nawh, a ngai a ka thaw a nih. Nisa lum khi, ama nei pek ding sin electric bill a tam aw. Thla hnia mi khawm a sing kai vang a na, thla thuma mi khawm eini electric ding aw zan a chawi si khawm. Hi Pathien mi hung bill ta sin. Ei kel ei beramhai, keini chu kel inhlan ding kan nei a, nangni chu in nei naw a. Ana chu kut kan hi chi dai ding ana kan inhlan khawm a. A lo te hman naw chun ka buoi nawk, kan buoi nawk tho. Chuong po po chu ngai ta lo dingin Pathienin A taksa a mi tan a, free vawng a mi pek a nih. Ka ruong a na e, ka zuk ti chang hin, Krista an bukna po po, ruong thisen po po, mihriem thisen hi litre 6 a um ti a sut a nih a. Po po chu kang a, chu a kangna chun hi ṭhang sana, a la dam hi te ka ti nawk hlak, inkhawm hi ka fe ṭha, aw, naw, ka piengthar hmain ko a inkhawm addict ka nih. Zu addict le inkhawm naw addict nek chun inkhawm addict chu a ṭha lem. A ti tawm ang ti thar sin la poi lo a. Mathai bung 20 a kan en a, i rochan a sem kha te ki tu sem a, ki tu sem a. Poisa sem a tangka. Ka le, vawisun kan hun hung va tui ro, duli peng ka cheng. 12 a mi pa ka hung nawk a, duli peng ka cheng ka thaw pui ro. Zan ting dar ka tak si ba ka hung pa ka pe duli hung ro ka pe ro. An pian hung sem ta. Lo hang te kan khawm hmasa tak pan. Duli chang a, a dang an duli chang nawk a, lung a awi ta nawh. Kei khang chen chen ka thaw a, ieng leia hi chau ka hlaw bik am? Iem a ti kha. Ei intiemna chu duli. Ei thi tawm khawm ni si, ei naupang lai khawm ni sien la. Ei hlaw ding chu Krista a nih, Krista en zing ei ta. A lien a chin ei um nawh. Upa pan lo hmu hmasa, hlaw lien bik naw ni. Krista ei hlaw ang kha hlaw tho ding a nih. A lawmman chu la hril naw ngai ti a, Krista i la nei ei ti. Chu chu ni poimaw. Ei lawmman ding chu chu a la chin taluo. Raina, Trophy Island chu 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 a la phak naw taluo. Khawm ku ti pu ha ta mi 10 te tla nai ni dawn. A lei khan, ei lawmman ding la ngaituo naw ngai ta, Krista ei nei. Kei chu Krista ka nei ka lawm. Kei lawmman ka ngaituo phak naw. Paula pe vawng ro ka ti el ka chang pal tawng a. A poi naw, vanram ka kai phawt phawt le ka hun ka ti. Chuleiin Peterin voi thum an phat a, an phat hnunga malsawmna dawngna san chu an hriet suk leiin, poi a ti em em leiin Krista en zing leiin a sim a, a sim a ni lo, an hriet suk a. Chuleiin Pathien rawngbawltu ṭha tak a nih ti. Chuleiin vawizan unauhai, ei rengin Krista inphatsan chu ka ti naw. Kei ruok chun kan phatsan a nih. Amiruokchu mi la pawm a nih, ka lawm em em. Chuleiin ei lo inphatsan khawm ni sien la, Krista hi mi ṭha, mi ṭha lo a ni naw a. Khawvela mi ṭha tak khawm ama siem a nih. Rorel thiem a nih. Pathien rorel lai tu pui en a, ṭiumna vawng ei hril a chu, an hawi ding zie pui. Dar 4 ta inthawk dar 4 chen hril thei a nih. Vanram a lai sak ding, lai tang ding. I zawl tawng khawm a la dik tak ei tang ta ding. Chu ei sak ta ding. Chuna chun, Pastor Rohlun hung vai ta ama na ti kha. Kei chu a best ta ra um ding ka ni ti kha. An hung vai an ta, ei tlangval Nazareth sawlpa vai tin deu a na. Aman hung vai a ta. Kei chu mi laia hi nga koi. A harsa ka ti bek bek ngai chu en mi en tu ni maw. A ta, a hnunga ei tawp a ni thar ai pawl. Rola hai style deu a ni na. Ei tawp a thei tawp ve ni. Ta lei khan, nakie le hla inpakna lai khawm ei la sak ding a nih. Thaw ding a tam a, tam an hawi ding a nih. Chu chu ticket a tam naw. Krista en zinga nei. Chu chi chu ni. Krista na mi sandam ti pawm chi bak a nih. Pathien ei inphatsan hung khawma mi hmangaitu, mi ngaidamtu hin ei dam sung malsawmna mi pek naw a, mi theinghil naw a nih. Pathienin thu tak ei ti ngai, Lalpan malsawm pek raw se. Amen.